Nie kupuj Glambota przez telefon. Zobacz go na żywo. Jeżeli myślisz o zakupie Glambota, nie podejmuj pochopnych decyzji, nie zwracaj uwagi tylko i wyłącznie na zdjęcia, które są w internecie. Szybciej będzie i lepiej dla Ciebie, jak przyjedziesz do Łodzi i zobaczysz go oczywiście na żywo. Pokażemy Ci, jak działa takie urządzenie. Pokażemy Tobie, jak wygląda cała otoczka związana z wynajmem takiego Glambota oraz pokażemy Ci, jakie materiały będziesz oddawał swoim klientom. Glambot to nie jest malutkie urządzenie, które sobie możemy postawić gdzieś w rogu sali. To jest urządzenie, które robi ogromne show. Więc zanim podejmiesz decyzję o zakupie, przyjedź do nas do Łodzi, do naszego salonu, zobaczysz, jak wszystkie urządzenia działają.